咁我哋先 set 咗個 SOS button 先。我哋 set 咗 SOS button 先嚇，喺呢度 set 啦。跟住就喺呢個 number 啦。咁我哋開返 SOS 啲功能先啦。跟住咧就做個 pair setting 啦。咁喺 pair setting 呢度咧，你可以就撳 OK 啦。咁咧就係要加一個 SOS remote 嘅，就係要加個 SOS remote。咁你撳 OK 啦。撳咗 OK 之後咧，就撳呢個掣。咁佢呢度咧就寫住 pair successful 啦，咁 OK 噶啦。咁或者啱先可能睇得唔清楚，咁我再做多一次啦。咁就係 add 一個嘅 new SOS remote 啦，咁就撳 OK 啦。撳 OK 之後咧 ，to start pairing 咧就係撳咗呢個撳嗱 pair successful 嘅，咁就 OK 噶啦。跟住咧就可以出翻去，可以試下咯喎。咁我哋攞住呢個就撳啦。今日就帶咗出去啦。嗱，電話就響啦。testing。 This is an emergency call. To accept